Minister President, ya cu a papia riba locual tabata e tema di DRH na Hulanda, nos por a mira cu tabata tin hopi interes DRH pa locual ta haya mas hobennan cu a gradua, hobennan profesional bin nos isla. Pero un di e preocupacionnan cu mas sinti nan na Hulanda tabata ta entre otro cu kico Aruba por ofrece, e salarionan pero tambe e posibilidadnan di traha un carera na nos isla. Anto esaki ta tambe un pregunta cu un hoben tambe a haci durante un di e encuentronan cu nan ta sinti cu no tin garantia cu lo corta e friends and family cu tabata tin hopi tempo caba durante diferente gobernacion di diferente signaturanan. Con Minister President pensa cu lo por trece un cambio pa asina aki, mira cu a bin un reduccion, Minister President mes ta mustra den grafiek, pero con ta yenando of con ta haci un plan di bay yena e cuponan aki? Hopi bia bo ta scucha y mira efo mas Hulandes ta tumando lugar of posicion, tumando posicion den diferente departamentonan. E preguntanan ku nan tabata tin riba karera etc. Tambe a wòrdu kontestá i duná i tambe a duna informashon riba e kambionan ku nos ta implementando den nos sistema salarial den nos organisashonnan di gobièrnu pa hustamente brinda kareranan mas interesante na loke nos yama kaderpersoneel, personal ku profeshonalnan ku ta bin ku nan estudio. Esei tur ta den kuadro di e landspakket i lo wòrdu atendí tambe den siguiente temponan nos dilanti. Un minister president ku por tawata tin 147 hende riba su payroll sin ku nan mester bin trabou pa traha, no ta box nan ta box den otro, ta un hende asina so por a fomentá friends and family. Ora ku bo ta mará manera nos a imponé nos mes un máksimo di 25, ora bo tin un máksimo pa traha kuné, ami ta trahando ku 23, Bo no tin lugá pa friends and family. Friends and family òf nepotismo ta ora ku bo ta apuntá un hende ku no tin preparashon, no tin eksperiencia, pero simplemente pasobra bo konosé, pasobra e ta famia, bo a apunt'é. Den 25 hende bo no tin espasio pa hasi esei. Bo mester ta hopi kouteloso ku e kantidat limitá ku bo tin pa pone i bo ta pone hendenan ku ekspertisio, ku e konosementu, ku e e e práktika di trabou ku bo tin mester den bo 25. Bo no tin espasio pa pa friends and family mas. Esei mi ta kere ta algu hopi importante pa nos keda enfoká riba dje. Pa loke ta trata bo komentario di ku hopi hulandes ta tumando e lugarnan over, mi tin ku bisa ku nos ta enfoká hopi riba riba nos lokalnan. Asta por ehèmpel mi duna un organisashon manera korte ta papia di duna e kara karibense na korte. Karabenisering di korte pa asina bo tin e hendenan lokal ku ta ku ta okupá e funshonnan einan. Esei ta un instansia mes ku bo ta tin hopi hulandes ku awor kinan poko poko mas bo ta oida mas yu tera. I esei ta pasando otro kamindanan tambe. Awor klaro, bo no por diskriminá un persona ku por ta tin apariensia mas hulandes ku un otro òf tin un fam hulandes, el a solisitá e ta un di e mihornan ku e por e ta e mihó, anto el a wòrdu selekshoná pa algu, mi ta kere esei bo ta referí na dje. Bo no por hasi e tipo di diskriminashon si bo mester di bo profeshonalnan, pero e énfasis ku nos tin ta, en todo kaso pa nos yunan di tera haya e e posishonnan ku ta nesesario ku nos kier okupá pa nos yunan di tera mes. E tipo di gañamentu aki ta wòrdu kubrí ku un kantidat di departamentonan kaminda ta pone kantidat di hende pa no pone nan bou di AZ di biaha, anto e ora ei pa bin bisa ku bo tin 25 hende ta traha. Kalke hende bo puntra den komunidat ku ta bai regularmente Kokolishi por konta bo lista di mas ku shen hende ku nan ta wak ku ta primo, ruman, swa, tanta, e ta kuminsá na ministernan ku ta tres o kuater di nan ta famia, despues ta sigui na sekretaria, despues ta sigui. Bo por haña un eiman den Kokolishi. Nos tabata tin shen i piku persona ku tabata asesorá nos i mi ta kere Marco kasi tur a bai bin ku mi i nan a bai ku mi pasobra nos no a duna nan un vaste benoeming ku nan a keda un peso pa gobièrnu. Nan ta hendenan ku ta traha den staf di konfiansa ku bo ta trese den gobièrnu i ku ta bai ku bo. Pasobra durante di nos gobernashon un di e promé kosnan ku nos a hasi ta introdusí un lei pa duna nos studiantenan un deskuento di 25% ariba nan lening si nan bin bek Aruba dentro di 3 aña despues di terminá nan estudio. Despues nos a oumentá esaki na 35% riba korting di studielening i na final di nos gobernashon nos a asta hasi ku kada aflossing ariba bo studielening ta volledig aftrekbaar. Bo por trek e full, no interes so, bo por trek e full hunto ku e tempu ei kolega Bermudez nos a introdusí. Ke men kada empeño di nos pa trese hendenan bek tabata ta ku supstansia, no ku palabra, pero ku supstansia. Leinan ku wòrdu introdusí pa trese nos profeshonalnan bek i un instituto. Grandi manera TNO, ta treciendo Arubianonan di TU Delft, di Eindhoven bek. Prome cos cu señora Evelyn Wever-Croes a haci, sera pa no tin wowonan di profesional ta mira kico nan ta haci, pa pone papa, famia, oficina di abogado, pa liquida henter e proceso di haci Aruba totalmente sostenibel pa 2020, cu awe Aruba ya mas no ta lidera e tereno di innovacion aki.